Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, хонӕм уӕ нӕ радон хӕдзарадон равдыстмӕ. Зымӕг раздӕрау митджын нал у, фӕстаг бонты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ зынгӕ фӕхъармдӕр ис бонахаст. Куыд ахады уый хъӕууон хӕдзарадыл, фылдӕр та фӕззыгӕнд культуртыл, ууыл у нӕ абоны дзуринаг. Кӕд ӕмӕ ахуыргӕндтӕ ног мыггӕгтыл, нырыккон технологитыл ӕмӕ боны ахастмӕ гӕсгӕ ног хъацӕнты хуызтыл хъуыды кӕнынц, уӕддӕр ӕрдзы ивддзинӕдтӕ бӕрӕг дарынц фӕззыгӕндты хӕрзхъӕддзинадыл. Уыимӕ эксперттӕм гӕсгӕ зымӕг кӕй фӕхъарм, уый Уӕрӕсейӕн фӕахъаз уыдзӕн, фӕлмӕн боныхъӕд зӕхкусӕгӕн фадат ратдзӕн талф-тулфӕй нӕ, фӕлӕ сындӕггай архайынӕн. Афтӕ у ӕви нӕ, стӕй цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн мӕрӕн йӕхи мидӕг, уый тыххӕй ныхас кӕнӕм Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады центры цӕгатирыстойнаг управленийы хицау Тотраты Олегимӕ. Мах нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады зӕххытӕй иуы, растдӕр зӕгъгӕ та Ногиры. Ам фембӕлдыстӕм Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады центры цӕгатирыстойнаг управленийы хицау Тотраты Олегимӕ. Дӕ бон хорз, Олег, ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Афтӕ фӕзӕгъынц, мит фӕзыгӕндтӕн у сӕ хъӕццул. Цӕмӕ гӕсгӕ цы сын дӕтты? Цӕмӕй сӕ хъахъхъӕнот, афтӕ дӕр зӕгъон. Мит у дон. Дон та у ахсджиаг зайӕгойтӕн. Уымӕн ӕмӕ канд зайӕгойтӕн нӕ, фӕлӕ адӕймагӕн дӕр, сырдӕн дӕр йӕ куы райсай, уӕд йӕ буархъӕд арӕзт у 80% донӕй. Дон куы нӕ уа, куы нӕ фаг кӕна, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, организм дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы. Мӕнӕ быдыры кӕрон стӕм, мӕ уынут ӕй уӕхӕдӕг, фӕззыгӕндтӕ цы рӕсугъд гауыз сӕвӕрдтой, уый. Кӕдӕй-уӕдӕй Иристонӕн ӕрдзы уавӕртӕ ахӕм лӕвар бакодтой ӕмӕ мӕнӕ ивгъуыд фӕззӕджы тыд ӕрцыдис 107 000 гектарӕй фылдӕр фӕззыгӕндтӕ. Ӕмӕ уый бирӕ дзӕвгардӕр иннӕстимӕ абаргӕйӕ. Дарддӕр цы уавӕртӕ тыд ӕрцыдысты, уыцы уавӕртӕ дӕр уыдысты иттӕг хорз. Тауыны размӕ фӕлмӕн къӕвдатӕ рауардис ӕмӕ дон зӕххмӕ уыдис фаг. Ӕвзӕрттӕ дӕр дзӕбӕх скастысты ӕмӕ уынут йӕхӕдӕг куыд рӕсугъд сты нӕ быдыртӕ, уый фӕззыгӕндтӕ. Афтӕ сӕ куы райсӕм ӕтгӕйӕ, уӕд мах сыл зилӕм ӕмӕ сӕ бӕрӕг кӕнӕм, цахӕм уавӕры сты, уый ӕмӕ сӕ уавӕр у хорз. Афтӕ куы райсӕм проценттӕм гӕсгӕ, уӕд 65% цыдӕриддӕр нӕм быдыртӕ ис, фӕзӕдтӕ ис, мӕнӕ фӕззыгӕндтӕ, уыдон сты хорз уавӕр. Ӕрмӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, хорз вӕййы раздӕр зӕхх куы ныссӕлы, уый фӕстӕ мит куы рымбӕрзы. Уый афтӕ у, стӕй цӕмӕй хорз вӕййы фӕзыгӕндтӕн? Бӕргӕ хорз уаид, уазӕлттӕ нӕ уыдис, ма афтӕмӕй мит ӕвиппайды рымбӕрзта. Уӕд мӕрӕн дӕр, зайӕгойтӕн дӕр тынг хорз у. Зӕхх куы нал сӕла, йе уӕлцъар уӕд. Фӕлӕ бирӕ мит куы нӕ рауары, уӕд зӕхх асӕлы. Ӕмӕ дзы фӕззыгӕндтӕ тыд куы вӕййы, нӕ, уӕд ацы дон чи дзы уыди зӕххы, нӕ уый асӕлы ӕмӕ уидӕгтӕ аскъуыны, фӕззыгӕндтӕ, зайӕгойты уидӕгтӕ. Мӕ уый хорз хъуыддаг нӕу. Ома, куы асӕла ӕмӕ мит куы рымбӕрза, уӕд дзы тӕссагӕй ницы ис, фӕлӕ дзы йӕ мит куы нӕ рымбӕрза, уӕд та тӕссаг у, нӕ? О, уӕд о, тӕссаг у. Фӕлӕ махӕн нӕ республикӕйы климатӕй афтӕ уымӕн ӕмӕ ахӕм уазӕлттӕ нӕ вӕййы, кӕцытӕ тынг хъыг рахӕссой фӕззыгӕндтӕн, зайӕгойтӕн. Нӕ уый та зӕхх дӕр у, уый дӕр удыгас буархъӕд у. Мах афтӕ сахуыр стӕм, мӕнӕ рацу-бацу кӕнӕм, нӕ хъуыддӕгтӕ аразӕм, нӕ фӕндӕгтӕ зӕххы цъарыл цӕуынц, фӕлӕ зӕхх дӕр у буаргъӕд. Ӕмӕ дзы бирӕ ис, цӕстӕй кӕй нӕ уынӕм, ахӕм микроорганизмтӕ, бактеритӕ сӕ куы райсӕм, ӕмӕ уыдон ахсджиаг куыст кӕнынц быдыры. Мӕнӕ куы бафснайӕм тыллӕг, уӕд баззайы дзы уидӕгтӕ, пожнивные остаткӕтӕ сӕ хонынц, чи ма баззайы уборкӕйы фӕстӕ уыдон. Мӕ уыдон, значит, перерабатывают, нӕ мӕ дзы гумус цы кӕнынц, мӕ гумус та ахсджиаг хъуыддаг у зӕххы мӕры хӕрзхъӕддзинадӕн. Мах фӕззыгӕндты кой кодтам, фӕлӕ ма фӕззӕгӕн йӕ кӕрон анаули дӕр скӕнынц, цӕмӕй уалдзыгӕндтӕм мӕр бацӕттӕ кӕной. Уый та цӕмӕ фӕхъӕуы? Анаули хорз у уымӕн у, ӕмӕ йӕ бахуым кӕнай фӕззӕджы, уӕд уалдзӕджы вӕййы бӕмбӕджы хуызӕн хӕмпус. Ӕмӕ бирӕ технологон операцитӕ къаддӕр кӕнын хъӕуы зӕхкусӕджы, къаддӕр хӕрдзтӕ дзы цӕуы, уӕд. Стӕй уӕд зӕххы уавӕр дӕр вӕййы, йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр вӕййы хорз, ӕрмур вӕййы, ӕмӕ йӕ стӕй уӕд куы бацӕттӕ кӕныс тауыны размӕ, уӕд мыггаг чи у нӕ, уый дзӕбӕх бынаты тыд ӕрцӕуы. Ӕмӕ йын ис фидар ложӕйӕ хонӕм мах нӕ, ӕмӕ йӕ ӕрзад дӕр, йӕ февзӕрд дӕр бирӕ хуыздӕр вӕййынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, значит, алы культурӕ дӕр, алы сорт дӕр, алы гибрид дӕр нӕ уыдонӕн ис сӕрмагонд рӕстӕг, зӕхх сӕм куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ер мӕнӕ куы райсӕм фӕззыгон рапс, нӕ, уӕд пӕт фыццаг мах тауын райдайӕм фӕззӕджы уый. Ӕмӕ хъыгагӕн, августы мӕйы, уӕд нырма хурхӕтӕнтӕ вӕййынц ӕмӕ зӕххы дон нӕ фӕфаг кӕны. Мӕ ахӕм хус зӕххы куы байтауай, уӕд ӕвзартӕ чи сты, нӕ уыдон ӕвзӕр ссӕуынц. Стӕй ам афтӕ дардӕй куы бакӕсай, уӕд иу дзы уӕлдӕр ссӕуы зайӕгой, иннӕ бынӕй баззайы. Мӕ уый дӕр хорз нӕ, уымӕн ӕмӕ хъӕддыхдзӕ дзы чи разындис, чи задис, уый иннӕйы хур кӕс, хурӕн кӕсын нӕ уадзы. Ӕмӕ тыллӕджы ӕрзад дӕр бирӕ къаддӕр вӕййы ахӕм быдырты. Раздӕры азты цы уыдтам, фӕззӕг кӕрон-иу мит рауарыд ӕмӕ уалдзӕджы райдиантӕм, суанг мартъийы кӕрӕттӕм мит не стадис. Абон климат аивта, зынгӕ фӕхъармдӕр ис. Уымӕ гӕсгӕ куыддӕр нӕ зайӕгойтӕ, нӕ фӕзыгӕндтӕ ивынц, стӕй куыд растдӕр у ныртӕккӕ климатон уавӕртӕ хынцгӕйӕ, фӕстӕдӕр сӕ байтауын ӕви раздӕр, ӕви ницы куыд уыдысты, афтӕ сӕ уадзӕм? Ӕртӕ куыд загътон, афтӕмӕй алы культурӕйӕн дӕр ис, афтӕ сӕ хонынц уырыссаг ӕвзагыл оптимальные сроки сева, зӕгъгӕ. Мӕ канд культурӕ нӕ, фӕлӕ иу культурӕйы бирӕ сорттӕ, гибридтӕ ӕмӕ уыдоны хсӕн дӕр ис хатдзӕгтӕ скӕнӕн. Ихуызон сӕм, иу технологийӕ сӕм зилӕн нӕй. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхимӕ йӕм бӕлвырд кӕсын хъӕуы. Ӕмӕ ис ахӕм культурӕтӕ, ӕмӕ кӕцытӕ раздӕр тауын хъӕуы, кӕцытӕ фӕстӕдӕр тауын хъӕуы. Фӕлӕ сӕйраг дзы уый ис, ӕмӕ цалынмӕ нӕ фӕуазӕлттӕ кодтам, ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ мит нӕ рауардис, уӕдмӕ цы гагатӕ аппӕрстам тауинӕгтӕ, хъуамӕ уыдон радтой дзӕбӕх ӕвзартӕ, хъуамӕ уидӕгтӕ чи сты, нӕ уыдон хӕцой зӕххыл дзӕбӕхдӕр, арфдӕр ацӕуой, нӕ ӕмӕ цӕмӕй стӕй уӕд зымӕгиат хуыздӕр ацӕуа, цӕмӕй хъыгдард ма баййафой, цыфӕнды уазал куы уа, уӕддӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ бонахаст ивдзинӕдтӕм гӕсгӕ наукон куыст дӕр ивы, ома хъуыды кӕнынц ног тауӕнтыл, ног мыггӕгтыл, ног хъацӕнтыл? Уӕдӕ, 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 уырыссагау хуыйны аридизация климата, зӕгъгӕ, хусӕй-хусдӕр кӕны, къаддӕр уарынц. Къӕвдатӕ дӕр, мит дӕр къаддӕр уары, уӕхӕдӕг ӕвнут. Раздӕр-иу зымӕг ацафон махмӕ рагмӕ мит уыдис. Мӕ селекционертӕ чи сты ӕмӕ семинаводтӕ уырыссагау чи сӕ уадзы мӕнӕ ацы гибридтӕ ӕмӕ сорттӕ культурӕтӕн, уыдон хъуыды кӕнынц, цӕмӕй агурынц мадзӕлттӕ, фадӕттӕ, цӕмӕй цы ног сорттыл кусынц, уыцы сорт хъуамӕ уа, фӕраза хъуамӕ хурӕн дӕр, стӕй уӕд дон зӕххы мӕры къаддӕр куыд афтӕ цӕмӕй тыллӕджы ӕрзадыл хъуамӕ ма фӕзына, стӕй уӕд йӕ хӕрзхъӕддзинадыл, тыллӕджы хӕрзхъӕддзинадыл. Олег Замады хорз мын афтӕ климат куы ива, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ ну, харбызтӕ ныр дӕр рзайын кӕнӕм, фӕлӕ ӕндӕр мӕнӕ тӕвд бӕстӕты цы халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ зайы, уыдон зайын кӕнын райдайдзыстӕм. Афтӕ куы ацӕуа дарддӕр дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг дӕр рыздӕр ивдзӕнис тынг ӕмӕ кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм уавӕр уыдзӕнис ӕмӕ махмӕ, ӕвӕццӕгӕн, банантӕ дӕр зайдзӕни. Банантӕ нӕм абон дӕр зайы ӕмӕ теплицӕты мӕнӕ защищенный грунт кӕй хонӕм, уый, фӕлӕ Гом быдыры нӕмӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕни ахӕм, дарддӕр дӕр хабар афтӕ куы ацӕуа, уӕд. Бирӕ, бирӕ аразгӕ адӕймагӕй, уымӕн мӕ мӕнӕ ма кӕсут, цӕмӕн хус кӕны нӕ ӕрдз, уымӕн мӕ бӕлӕстӕ калӕм, мӕнӕ къанӕутты кӕрӕтты чи ис Терчы былтыл, ӕмӕ дӕттӕ уже нӕ хӕццӕ кӕнынц кӕронмӕ, раздӕр кӕдӕм цыдысты, уырдӕм. Дӕттӕ чи сты денджызтӕ, нӕ уыдонмӕ фаг дон нал хауы, дӕлӕ райсут Волгӕ, зӕгъгӕ, нӕ амӕй стырдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ махырдыгӕй ахӕм дон нӕй. Ӕмӕ уый дӕр ныххус фӕисӕрдыгон у ӕмӕ адӕймаг йӕ царды мидӕг хъуыды нӕ кӕны, фӕлӕ бирӕ хӕттыты ахӕм фарстатӕ куы цы уыдзӕн мӕ фӕстӕ, куыд уыдзӕн ӕви мӕ знаггад хӕссы. Ӕмӕ уый абон райсом уӕддӕр фӕзындзӕнис ӕрдзы хабӕрттыл. Хъыгагӕн, мах хъуамӕ мӕнӕ зӕхмӕ дӕр, зӕхх йӕ дзӕгъӕл нӕ загътон, удӕгас у. Ӕмӕ йӕ ма фойнадыл куы нӕ хӕссай, Мӕнӕ дзы куы зайын кӕнӕ хъӕздыг тыллӕг, мӕдыс тыллӕгимӕ бирӕ химион элементтӕ рацӕуы, зӕххы чи уыдис, уый. Мӕ сӕ мах фӕстӕмӕ куы нӕ бахӕссӕм зӕхмӕ нӕ, уӕд иу аз, дыууӕ азы, ӕртӕ азы, 100 азы фӕстӕ уыцы зӕхх нал сбӕздзӕнис дарддӕр пайда кӕнынмӕ. Ӕмӕ мах та чысыл республикӕ стӕм, куы акӕсӕм, уӕд. Ӕмӕ зӕгъ, нӕ зӕххытӕ чи сты, уыдон мӕнӕ иуылдӕр къуыбыртӕ ӕмӕ рӕгътыл сты. Ӕмӕ нӕ мӕ къухы чи сты, уымӕ хъуамӕ дзӕбӕх цӕстӕй кӕсӕм, хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй сӕ хӕрзхъӕддзинад кӕддӕриддӕр ма кӕна азӕй-азмӕ, фӕлӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусӕм. Уымӕн та ма стыр ахъаз у, мӕнӕ севооборот кӕй хонынц, уый дӕр. Уый дӕр ахсджиаг фарста у. Фӕстаг рӕстӕджы ферох кодтам, цы у севооборот ӕмӕ йӕ наукӕйы чи куыста, уыцы адӕмӕй дзӕгъӕлӕ не рхъуыды кодтой. Ӕрма райсӕм мӕнӕ Нахтор, 15 азы йӕ иу быдыры кус тауӕм. Ӕмӕ Нахторы хабар та афтӕ у, кӕцыдӕр элементтӕ тынгдӕр хъӕуынц, кӕцытӕ къаддӕр хъӕуынц химион элементтӕ. Ӕмӕ фылдӕр чи хъӕуы, нӕ уыцы элементтӕ алы аз дӕр хӕссы, хӕссы, хӕссы ӕмӕ уыцы элемент азы-азмӕ къаддӕр кӕны зӕххы мидӕг. Уӕдӕ нартхорӕн дӕр хӕрзхъӕддзинад ӕвзӕрдӕр кӕны. Уӕдӕ, ӕмӕ стӕй уӕд ма канд уый нӕ, фӕлӕ ма ис низтӕ нартхорӕн, ис знаггад чи кӕны, ахӕм вредительтӕ сӕ хонӕм мах, уыдон. Стӕй уӕд мӕнӕ чи у хӕмпӕлгӕрдӕг дӕр нӕ, уыдон дӕр едысты алы культурӕйӕн дӕр ис ахӕмтӕ ӕмӕ кӕцытӕ уыцы культурӕйы бын кӕнынц, пырх кӕнынц уый. Ӕмӕ афӕдзӕй афӕдзмӕ уыдонӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, уыдон дӕр ӕмӕ хӕрзтӕ дӕр фылдӕр цӕуынц ӕмӕ мӕ кӕд иу хатт иуӕй бакуыстам, мӕнӕ гербицидӕй, зӕгъгӕ, хӕмпӕлгӕрдӕджы ныхмӕ, уӕд ӕй ныр кусын хъӕуы дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты фылдӕр. Ӕмӕ уыдон хца, хца, хӕрзтӕ бирӕ фылдӕр цӕуынц. Стӕй хими дӕр ӕдзух пайда кӕм вӕййы. Уӕдӕ, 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 уый та дӕр сӕйраг ныхас. Цыбыр ныхасӕй хъӕууон хӕдзарад у ӕнӕхъӕн стыр наукӕ ӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй йӕм кӕсӕн нӕй, ӕрмӕст ӕрдзыл зӕрдӕ дарӕн нӕй, фӕлӕ хъӕуы наукон ӕгъдауӕй кӕсын. Бузныг дын. Табаш, табаш. Боны ивдзинӕдтӕм цӕстдаргӕйӕ хъӕууон хӕдзарады хӕххон ӕмӕ хохрӕбыны Цӕгат-Кавказаг наукон иртасӕн институты кусынц ног мыггӕгтӕ ӕмӕ хъацӕнтыл. Цы сты, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Ӕлборты Алиса. Фӕстаг цалдӕр ӕнусы ӕгас дунейы боныхъӕд ивы. Зымӕгтӕ фӕкъаддӕр ӕмӕ фӕхъармдӕр сты. Уӕдӕ мит дӕр уыйас нал ӕруары. Уый баст у 10 000 азы размӕ цъититӕ тайын кӕй райдыдтой, цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ нӕм цадты дон кӕй фӕфылдӕр, уыимӕ. Фӕлӕ ахуыргӕндтӕ ӕмӕ иртасджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй температурӕ ӕрмӕст уӕлӕмӕ кӕй хиздзӕн, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнын раст нӕу. Ӕрдзы фӕзындтӕ уый размӕ дӕр ивтой ӕмӕ ныр дӕр ивдзысты. Фӕлӕ дзы алкӕцыдӕр зынгӕ ахады хъӕууон хӕдзарады чи кусы, уыдоныл. Сӕ тыллӕг комкоммӕ баст у ӕрдзон уавӕртимӕ. Уымӕ гӕсгӕ селекционертӕ азӕй-азмӕ ӕрхъуыды кӕнынц хоры культурты ног хуызтӕ. Ивгъуыд ӕнусӕй нырмӕ дӕр Цӕгат Ирыстоны сӕйрагдӕр культурӕтӕ уыдысты нӕмыгджынтӕ. Надхор, мӕнӕу, сысджы, хъӕбӕрхор, стӕй ма картоф ӕмӕ бирӕ азыккон кӕрдӕджытӕ, ӕртӕсыфон, люцерна ӕмӕ эспарцетта. Мӕнӕу нӕм вӕййы дыууӕ хуызы. Фӕззыгӕнд ӕмӕ уалдзыгӕндтӕ. Уӕрӕсейы ныгуылӕны ӕмӕ Хуссары арӕхдӕр байтауынц фӕззыгӕндтӕ. Астӕуккаг Поволжье, Урал, Сыбыр ӕмӕ дард скӕсӕны та уалдзыгӕндтӕ. Фӕззыгӕндтӕ хицӕн кӕнынц уымӕй, ӕмӕ сӕ байтауынц зымӕгмӕ хӕстӕг. Фӕразон кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ хорз зайынц миты бын дӕр. Сӕ тыллӕг та сын сисӕн ис иннӕ азы июны кӕнӕ июлы мӕй. Уалдзыгӕндтӕ та байтауынц зымӕджы фӕстӕ ӕмӕ сын сӕ тыллӕг дӕр уыцы аз сисынц. Ацы культурӕтӕ хицӕн кӕнынц сӕ физиологимӕ гӕсгӕ. Цы у яровизаци? Яровизаци у физиологон процесс, цӕуы зымӕгон культурӕты хсӕн ӕмӕ у ӕнӕмӕнгхъӕугӕ, цӕмӕй зайӕгой сыф рауадза ӕмӕ йыл ӕфсир фӕзына. Зӕгъӕм, 10-15 сантиметры зайӕгойыл райдианы фӕзынд ӕртӕ-цыппар хъӕды. Уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнг дыууӕ мӕйы бӕрц ацӕуой яровизацийы процесс ныллӕг температурӕйы, фондз градусӕй дӕс градусы онг. Температурӕ уӕлдӕр куы уа, уӕд яровизацийы процесс хӕлгӕ кӕны ӕмӕ уалдзӕджы тыллӕг нӕ сисдзыстӕм. Уалдзыгон культуртӕн яровизаци ахсы иу къуырийӕ 10 боны онг. Зымӕгон культуртӕн та дыууӕ мӕйы бӕрц. Ирыстоны зӕххытӕ бӕззынц куыд уалдзыгӕндтӕ тауынӕн, афтӕ фӕзыгӕндтӕн дӕр. Фӕлӕ зымӕгон культуртӕн яровизацийы процесс фылдӕр рӕстӕг кӕй ахсы, уымӕ гӕсгӕ сӕ тыллӕг дӕр фылдӕр райсӕн ис. Кӕд уалдзыгон культурӕтӕ фӕззӕджы ӕмӕ зымӕджы дӕр тауӕн ис, уӕд зымӕгон культурӕтӕ уалдзӕджы нӕ байтаудзыстут. Уалдзӕджы сӕ куы байтауат, уӕд яровизацийы процесс нӕ ацӕудзӕн, сыф сыл фӕзындзӕн, фӕлӕ дзы тыллӕг нӕ уыдзӕн. Нӕ республикӕйы наукон иртӕстыты институты селекционертӕ зымӕгон культурты хуызтыл рагӕй кусынц ӕмӕ сӕ хъӕууон хӕдзарады фӕллойгӕнджытӕ ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц сӕ куысты. Ныртӕккӕ уал райстой патенттӕ зымӕгон дыууӕ зайӕгойӕн – тритикали ӕмӕ мӕнӕуӕн. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц, цӕмӕй мӕнӕуы зымӕгон иннӕ дыууӕ хуызы дӕр ацӕуой хъӕугӕ фӕлтӕрӕнтӕ. Хатдзӕгтӕ скӕндзысты иннӕ аз. Ӕлборты Алиса, Алена Чепкова, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадон-ӕн». Цард куыд цӕуы, афтӕ хӕссы ивддзинӕдтӕ дӕр. Адӕм та сӕм цӕттӕ хъуамӕ разыной. Мах дӕнцӕгӕн ӕрхастам Цӕгат Ирыстоны бонахасты ивддзинӕдтӕ ӕмӕ бынӕттон ахуыргӕндтӕ уымӕ гӕсгӕ цы кусынц, уый. Йӕ рӕстӕгыл сын сӕ ногдзинӕдтӕ хъусын кӕндзыстӕм бӕлвырддӕр. Фӕрнӕйдзаг ут ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.